E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Ha kani ka video kwah u pynsniaw cha phi wa pynche u Bah Maybon Lyngdoh Ryntathiang. Hei yatoh wa ka audio wa kamwa klam kynthoh u ya ka party VPP wa ki kam yong ka. Ha wa kamtæ kammon ong u ha kani ka audio. Tæ ton pait ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yow tip ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha i video, lada em na pyrdi yong i ki wym pu em u dep u ya subscribe ya u new channel, sniawbha ya subscribe. Wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i cha i video. Kawi na ki audio kawa da khlan bha u por ha ki rynsan social media kamwa man katæ. Ka audio wa kamwa klam beiñ wei kynnoh u Bah Maybon Lyngdoh Ryntathiang ya ka party VPP wa ki kam yong ka. Ha iwa da ong u kamni, wa lada jia u chim ya ka yukheiñ hei yatoh wa i bun bru, ye u bun bru da u Garo ya i ki Khasi Jaiñtia kamwa man katni, deiwa ong wa boi u Garo ye u u em 50%, katwa i wan 30%. Wei lada jia sakhiat kamni tæ ki paidbah kammon u ong ki, daw kynnoh kiwa da yoh ki ya ini nei leh ka VPP, tæ daw kynnoh ki ya ka VPP. Kamtæ lada man kammon kammon ymtoh u man kiwa chongchit ne leh chongchit. Wei da ong u wa kam ha itu i por wa pynsangeh ya i thungkam thungjam, ha itu i por wa pynman ya khi u Bah Ardent hapoh 48 kynta, neitæ wan hadien katu katni sngi, neidaw wa da em bun ki khynnah khynroo kiwa da ud neidaw wa pynsangeh ya i thungkam thungjam, kamtæ da pynkylla noh ya ka statement deiwi tawan, namo na kawi cha kawi tawan. Ha iwa da ong u leh wa toh ya kani kawi tæ da ye ki u pynkylla, tangwa ya kani wan sa kawi, lada ya kheiñ katkam ka population lada ym ye ki u pynkylla chwa u em ka expert committee, tæ kammon wan u leh ki. Wei da ong choh choh u wa katwa kamtæ ym ye u ong wa i leh da biang lut i, kamtæ da hap chim na kiwi kiwi leh, wei at least da toh u ya burom lang, wei da toh u pyrchang u ya sniawthooh lang, wei ymtoh u sniaw hanga. Deiwa ong leh wa kamwa man katni em ki ha i ma wa khroo bha. Wei ha kani ka audio da khana u leh wa kiwa wan psiah VPP katni da yow ma wow pait. Wei ya kitu kiwa dang wan psiah thymme, burom bha ki ya ki katwa toh kiwa dang wan. Wei ha kani ka audio da ong u leh wa ki paidbah wan neidaw wym sniawthooh ki ya ini waroh, da ngait beit wei da ong kiwa biang bha ya ini wa leh ki. Ha iwa da ong leh wa bun hi na ki paidbah sniaw ki ha kiwa da sniawthooh ki ya ka reservation policy, sniawthooh ki ya ka demand, tangwa dang bun bha ki wym sniawthooh, wei manda pyrchang u ya klam chaphang kani, ka party wan ym e lad ko. Wei da ong u leh kamni wa lada klam da man i kiwa batai stad, wei yow la kamwa ong kiwa dang khynnah leh batai stad hi eh, wei kamwa man katæ da ong o wa kwah o u yeiñ MP, tangwa da em kiwa kwah ticket, neitæ i daw da ong kiwa dang khynnah wara o. Wei da ong u kamni wa lada ong kiwa dang khynnah wara o mut wa klam insult ki ya nga, neibhah lada ong kiwa nga dang khynnah o, heipor wa dang em election MLA i leh theit phah li canvass phah yalap election ki nga kylleng ki thaw. La dang khynnah tæ mut ym pu hoi u klam, i leh wan wa hoi, iwa mut wa pynemkam ne use hi eh ki nga. Katæ wan da kut election ha kiwon kiwon ki thaw leh ki paidbah da ong kiwa i leh ym klam o, tangwa iwa sakhiat wan toh ym e lad ki ya nga u klam tæ kammon u klam o. Wei da ong u leh wa kammon wan u e lad ki ya nga u klam, neibhah da kut ka election tæ nong, lada klam wara leh kitu wan kiwa kwah ticket MP daw her ngu ki, boi ya ong u paidbah e noh ya ka ticket MP cha o. Iwa mut daw duh ki ya ki de, tæ kini toh ki daw wa kongsan. Ha iwa da pynkut u deiwa ong wa ki bru chim kabu heh ki ya ki yi ki yi waroh. Tæ hei yatoh wa kani ka audio wa ki yi ki yi ki kyntien kiwa da klam ha kani ka audio, iwa da kamwa da klam da u Bah Maybon Lyngdoh Ryntathiang, hei wa neiliang yong o da pynche paidbah u halor kani ka audio lyngba ki rynsan social media, ha iwa da thoh wei kam u, wa um em u chem u wow klam kynnoh ya ka party VPP wa ki kam yong ka kamni, deiwa ong wa kani ka audio toh kawa da record wei edit da u Michael Shangdiar, ha katu ka 10 tarik yong uni u bnai ha Mawkyrwat, deiwa ong leh wa o leh da tip u wa ini toh i kam yong u Michael, wei da mut u wow e case leh ya o, tangwa ym em wan u kwah u wow su kylliang ya iwa sih deiwa sih hi. Deiwa ong leh wa um ye u wow pynbor ya kiwon kiwon wow ngait ne dam hei yatoh wa kani ka audio, neibhah ha katæ ka sngi i klam yong o toh iwa jrong bha, tangwa ym em u klam u kamwa sniaw phi ha katæ ka audio, wei ya ini waroh da pynwandur ya ka katkam kammon sniaw bha u Michael. Da ong u leh wa neiliang yong oo da dep ong u ya oo wa pait ham record wei chim kabu. Neibhah daw em da kiwi won ki party ki wow chim kabu deiwa edit kamon kamon, tangwa da leh khnang u yow man kamni hi. Deiwa ong chooh chooh tangwa la kattæ leh lada utu u bru kmen u deiwa leh kamni, e yn kmen u, ya ka bainong ymtoh u wow e ya oo, tangwa utai na jrong wow e. Khatduh da ong u wa ym em u sñiaw phær u ya kini waroh, neibhah ki jingkynnoh wa ki jingyaroh lai lang ki chirup ha ka jingim yong i ki bru, wei kani toh ka aiñ yong ka jingim bru. Deiwa ong leh wa lada nga tip o ya lade wa nga toh u yi, wei lada u Blai leh tip u ya ini, tæ ini donhi iwa emkaam. Wei da pynkut u deiwa ong wa kani toh ka jingpynche cha phi ki paidbah. Kamtæ da sñiawthooh iwa neiliang u Bah Maybon kwah o u pynche cha phi ki paidbah, wa ym em u chem u wow klam kamwa da record ha katu ka audio, tangwa ini waroh toh iwa da chim kabu donhi da u Michael, yow pynjah burom ya oo wa ya ka party VPP. Tæ neiliang yong phi ki paidbah won kamon sñiaw phi, ya comment heitu ha comment box deiwa tip bru tip Blai.